para malaèkat, ron-ron orèng mu'min, para rasul, è malem ka'dinto nyarèya tambâ'ân moljâ dâ' ka Ghustè Allah, kalabân sempat acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Lafalla è kètab, "Wa safahuhu." Para nabi, para rasul, para malaèkat, ron-ron orèng mu'min, sèapon sèdhâ sè kaadâ', ka'dinto padâ asalaman, padâ acabis, padâ ngambri barokah, nyarè tambâ'ân moljâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân bisa tapangghi kalabân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, mandhâr moghâ dhân kaulâ pagghi' bisa tapangghi è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ kaulâ pagghi' tapangghi bisa acabis, bi-lebbi kaulâ ajunan mandhâr tapangghi è alam kobhur. Amin, Allahumma. Amin. Pon terjadi salat dua rakaat, para rabu sè padâ moljâ. Dâri salat dua rakaat ka'dinto Kanjeng Ghustè Muhammad sè èpangimamè, Pak. Berarti ka'dinto nandhâ'aghi, kaocan èpadhâddhi imam tanto sè palèng utama, Pak. Tanto sè palèng bhâghus, tanto sè palèng alèm. Karna mon ta' ter-pènter, mon ta' ghus-bhâghus, mon ta' lèm-alèm, ta' kèra èpadhâddhi imam, para rabu sè padâ moljâ. Sè ama'moma para nabi, sè ama'moma para rasul, sè ama'moma para malaèkat, sè ama'moma ron-ron orèng mu'min. Dhâddhi, tanto salaku Kanjeng Nabi Muhammad èghâbây imam, berarti Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto raton pamimpinna ghurun para nabi, raton ghurun pamimpinna para rasul. Para nabi bân rasul ka'dinto abhuru ka Kanjeng Nabi Muhammad, arato dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ponapa polè sè laèn, mandhâr moghâ pagghi' kaulâ ajunan èparèngana along-polong è dhâlem sowarghâ, bisa acabis dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma amin. Pon. Salastarèna salat berjemaah, para rabu sè padâ moljâ, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èghibâ kalowar bi' Malaèkat Jibril dâri dhâlem Masjidil Aqsa. Ternyata, non, ampon siap andhâk sè ongghâ ka langngè'. La, andhâk ka'dinto ondhâgghâ bâdâ bellung, ca'èpon, non. Ondhâgghâ bâdâ bellung, bâdâ adhâbuwâghi 10. Para rabu sè padâ moljâ, dâremma carana, ka'dinto ondhâgghâ sè ajhâlân ka attas, Pak. Bânnè Kanjeng Nabi Muhammad sè atèngka, bhunten, ondhâgghâ sè ajhâlân ka attas. Pon, la dhâggi', Pak. Ondhâk andhâk ka'dinto dâri ghântengnga andhâk, dâri lebburra andhâk, ghânteng èkaghâbây dâri emmas bân salaka permata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâggi' asal kadhâng kaulâ bân panjhennengngan sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân nyango iman bân amal bhâghus, maka dhân kaulâ dhâggi' bhâkal nèngalana ka andhâk sè toman ètètènè Kanjeng Nabi Muhammad neng malem Isra Mi'raj. Karowan mon nya'-bânnya'an orèng iman sè matè mancella' ka attas karo kèng nèngalè andhâk. Kèng nèngalè andhâk. Alhamdulillah, Pak. Bânnya' orèng-orèng mukmin, orèng-orèng iman, è bâkto para' cegghâ'â nyabâ, matana mancella' ka attas, karowan adhâ'aghi jhâ' orèng karo nèngalè dâ' ka andhâk sè pernah ètètènè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa? Ron rèng mukmin ka'dinto èpalèbât kèya dhâggi' è andhâk ka'dinto kodhu èsetor dâ' ka attas, para rabu sè padâ moljâ, mandhâr ngèbâ'â iman bân amal bhâghus. Amin, Allahumma. Karna kadhi sè ampon èkadhâli bân èkaonèngè, torè parhatiyaghi. Rèng mukmin bân rèng kafir ka'dinto carana ècabbhut nyabâ laèn. Dâlem artèna, orèng mukmin ka'dinto ron ècabbhut ka attas, Bu. Mon orèng kafir ron ècabbhut ka bâbâ. Dhâddhi bhândhinganna, Bu, ca'èpon ulama, rèng kafir ka'dinto ècabbhut nyabâ bhândhinganna padâ bân rèng binè' rembi' kalowar ka colo'na. Padâ bân rèng binè' rembi' kalowar ka colo'. Jhâ' rèng lèbât ka jhâlân la bânnya' èkapatè, Bu. Pas ghi' kalowar ka colo'. Dhâddhi, erroh ta' palèbât dhâri jhâlânna bi' Ghustè Allah, lakar èkasokanè saka'dinto sopajâ dhâddhi tambâ'ân sèksaan. Tatapè orèng mukmin èpabâli dâ' ka asalla. Erroh dhân Jhâ' kèto lambâ' è bâkto ghi' bâdâ è dâlem tabu nembu, bi' malaèkat erroh dhâgghuna kèto ètèyop dâri bun-embunan. Èpamaso' dâri bun-embunan. Bhuktèna bâji' lakè' bân binè', è bâkto ghi' nyar-anyar kalowar dâri tabu nembu, lèca' ta' lèca'? Lèca', kalowar polana asal èlèbâdhi erroh. Lah, ulama adhâbuwâghi saka'dinto, erroh kèto dhâggi' èpakalowara polè dâ' ka jhâlân maso' nembu. Tapè sabâgiyân ulama adhâbuwâghi kan ta' kowat, erroh kèto cè' pon kalowar dâri colo'. Masa kènto, arowa bhuktèna orèng bilâ cegghâ' nyabân colo' anganga. Kan iyâ kan nambu toto, nambu sengget bân surban. Tako' dhâggi' è bâkto èpandi'in colo'na anganga èmaso'è aèng. Tapè jâwâb enjâ'. Setiap orèng matè rowa, sè anganga rowa, bânnè kèng dâlemma rowa sè anganga. Alkèng ta' cengnga' rowa, alkèng ta' kerjhât nèngalè malaèkat sè nyabut nyawa. Dhâddhi, kabâlâ'ân sakènto, Bu, orèng kènto bilâ matè pastè sakènto. Karna tabi' jâjâ. Karna tabi' jâjâ. Pagghun kalowar erroh kènto, kalowar dâri bun-embunan. Èbuktèyaghi. Barè malè cè' jelas. Kè Hasan Muayyad Jauhari tèngghina ngaghungè pottra sè dhâddhi ngodâ alèm kènto. Asmana Kyai Uwais Al-Qarani. Kènto sèdhâ mendadak. Dhâddhi rabu dhina marè sèdhâ, ilem mèmpè dâ' ka sabâgiyân tarètanna. Dâremma kakè sè matè tatangghâ, wa dâremma rassana è bâkto ècabut nyabâ. Palèng sakè' ècabut nyabâ rèya, erroh sè kalowar dâri cètak, tang cètak arassa aleddhu' rè rowa. Kènto èngalè. Padâremma bâ'-abâ'. Dâremma bâ'-abâ'. Mandhâr èparèngana kowat kalowar erroh. Amin, Allahumma. È dâlem kabâdâ'ân nyango iman bân amal bhâghus. Amin, Allahumma. Amin. Ka'dinto para rabu sè padâ molja, akhèrra totop lekkas. Ka'dinto mangkèn pokol 3.30 lèbât 5, bhunten, ghi' sèyang. Pokol 3.30 lèbât 5, insyaallah dhân kaulâ bânta ta' sampè' pokol 4. Para rabu sè padâ molja. Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad berangkat mangkèn dâri bhumè menuju dâ' ka langngè' kapèng sèttong. Dhing kadâpa' ka langngè' kapèng sèttong, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bi' Malaèkat Jibril èghibâ nyadâr, Bu. Èghibâ nèngalè kabâdâ'ân kakobâsa'anna, kaagunganna bhâdhinna Allah Subhanahu wa Ta'ala è langngè' kapèng sèttong. Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè orèng lakè' alèngghi è korsè. È kananna orèng lakè' kènto bânnya' orèng-orèng lakè' bân binè' salèran tèra' èponnon. Tè-potè, padâ bân potèng bubu mowan orèng kènto dhâng-bhândhâng sè lakè' dhin-raddhin sè binè'. Sè bâdâ è kananna orèng sè alèngghi korsè kènto. Tapè sabhâligghâ, è kacèra orèng sè alèngghi korsè kènto bâdâ orèng lakè' manossa, ta' asèkot manossa ca'èpon, Bu. Mowa celleng ayong-sèyong. La orèng sè alèngghi korsè kènto bilâ nèngalè ka sè kangan, bhunga jembhâr pèrak, kèng orèng sè bilâ nèngalè ka orèng sè è kacèra orèng sè bâdâ è korsè kènto, orèng sè è korsè kènto sossa molar, Bu. Akhèrra Malaèkat Jibril èmatorè bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Pasèra Jibril orèng sè alèngghi korsè ka'rowa? Pasèra sè bâdâ è kananna mowan sè ra'-tèra' ka'rowa Jibril? Bân pasèra orèng-orèng sè bânnya' sè bâdâ è kacèra orèng-orèng sè celleng mowan ka'rowa Jibril?" Èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, "Huwa abuka Adam, ya Rasulullah." Ka'rowa sè bâdâ è korsè ka'rowa, abâ' panjhennengngan Nabbhi Adam. Abâ' panjhennengngan Nabbhi Adam sè bâdâ è kacèra ka'dissa' Rasul ka'rowa, na' potona Nabbhi Adam, tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. È malem ka'dinto tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan, ta' onèng dhân kaulâ bân panjhennengngan. È malem ka'dinto ponapa bâdâ è kananna Nabbhi Adam, ponapa bâdâ è kacèra, ta' onèng, ta' onèng. Tapè dhâri tatengnger, dhân kaulâ bân panjhennengngan hadir kalakowan bhâghus, dhâri tatengnger, insyaallah, dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è kananna Nabbhi Adam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja, salastarèna ka'dinto èparèksanè, èngghi èjâwâb bi' Malaèkat Jibril, La ka'dhissa' Muhammad, orèng-orèng sè bâi kananna Nabbhi Adam, sè thong-ghânthong, sè ra'-tèra' salèran karo Muhammad, karo na' potona Nabbhi Adam, paghi' sè bhâkal èèrèngnga, sè bhâkal èaraghâ, sè bhâkal èatorraghi èpamaso'a dâ' ka dhâlem sowarghâ. Amin, Allahumma. Mator teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Ka'dhissa' Muhammad bilâ nèngalè ka sè kangan, Nabbhi Adam pèra' bhunga asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Tapè sabhâligghâ Muhammad, orèng sè bâdâ è kacèra karowa Muhammad, karowa orèng-orèng dâri na' potona Nabbhi Adam sè bhâkal èkèrèma paghi' dâ' ka dhâlem naraka. Mandhâr ta' teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Mandhâr ta' teppa' dâ' ka na' poto kantos ka arè kiamat. Amin, Allahumma. Ka'dhissa' Muhammad bilâ nèngalè ka sè kacèr, Nabbhi Adam molar sossa. Apa artè dâri carèta ka'dinto, non? Kaghâli bân kaonèngan torè ka'dinto mengisyaratkan kadhâddhiyân è langngè' kapèng sèttong sè terjadi ka Nabbhi Adam, dâ' ka na' poto sè bhâghus bân na' poto sè jhubâ' ka'dinto, sopajâ dhâddhi peringatan dâ' kaulâ ajunan bahwa orèng seppo ka'dinto dhunnya akhèrat bhâkal sennengnga kalabân ghus-bhâghussâ na' poto. Amin, Allahumma. Tapè sabhâligghâ bhâkal sossa'a, bhâkal ruwedda kalabân bâ'-jhubâ'ân tèngka lakon na' poto. Para rabu sè padâ molja, dhân kaulâ bân panjhennengngan dhing la dâpa' ka alam kobhur, bânnè ta' onèng ka tèngka lako jhubâ'ân, bânnè ta' onèng ka tèngka lako jhubâ'ân na' poto sè odi' è alam dhunnya. Èpadâpa' tarètan, èpadâpa', èparèngè onèng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Dâri ka'dinto torè, di samping dhân kaulâ bân panjhennengngan mabhâghus abâ' dhân kaulâ dhibi', torè kacong jhebbhing dhân kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' sampè' ngasèp, jhâ' sampè' lambat, jhâ' sampè' bâli'. Dhuli ajhârin Al-Qur'an, dhuli sangkorè èlmo aghâma. Karna ponapa? Tèngka lakon na' poto kaulâ ajunan, kacong jhebbhing kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ èssèn buwân atè kaulâ ajunan sadhâjâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Auladuna akbaduna." Kacong jhebbhing kaulâ ajunan ka'dinto tèngka lakon dhâggi' bhâkal dhâddhiyâ èssèn atè kaulâ ajunan. Mon kaulâ ajunan ka'dinto para rabu sè padâ molja, andi' na' poto bhâghus, bhâghus lalakonna ka Allah, bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah, maka dhân kaulâ dhâggi' mulai dâri alam dhunnya ka alam kobhur sampè' ka alam akhèrat, bhâkal èpapèraghâ, bhâkal èpabhunga'a, bhâkal èpasennengnga bi' na' poto. Amin, Allahumma. Tatapè manabi kaulâ ajunan ka'dinto non sabhâligghâ, na' poto kalowar dâri atoranna Allah, ta' onèng parèntana Allah, ta' onèng laranganna Allah, maka tanto para rabu sè padâ molja, na' poto ka'dinto bhâkal masossa'a, bhâkal marowedda, bhâkal makosanga, bhâkal magringsanga, baik è dhâlem kaodi'ân dhunnya, lebbi paghi' neng kaodi'ân akhèrat mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Acara haul è sèyang arè mangkèn moghâ mandhâr dhâddhiyâ sabâb attas atambâ bhâghussâ na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Haul è sèyang arè mangkèn moghâ mandhâr dhâddhiyâ sabâb aobân potra-potrè na' poto kaulâ ajunan sè jhubâ', tèngka lakon aobâ dâ' ka sè lebbi bhâghus. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, sakonè' è bâng, ka'dinto pokol 4 korang saparapat ta' langkong karè rabu. Dântossaghi ka'dissa' orèngnga korang sehat, non. Makè nas-panas komigil, ponapa polè parappa'na cellep kadhi ka'dinto. Ka'dinto kèng ngarghâi tako' èantos panjhennengngan, tergantung kasokanna beliau. Ponapa ghi' adhâbuwâ, ponapa langsung du'a, torè dântos arghâi, karna ka'dissa' sè lebbi seppo ètèmbhâng abdhina, tanto sè lebbi, ponapa nyamana mustajab du'ana mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèran ka'dinto sakadâr sè bisa èsampayaghi dâri abdhina, sala lopot korang lebbi nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.